Uria ni mubunge wa gicigo mbunge kia Imenti North, Rahim Dawood, na atariritie gitumi atirombire kwithirwa akigwatanira na abunge bangi kiri mucemanio na Professor Kithure Kindiki kiri obisi yawe. Amwe na buu, Rahim natariritie ati narombire kwandikira Professor Kithure Kindiki baruga agitariria mantu mwanya mwanya jaria gicigo kia mbunge kia North Imenti kiringienda kuingirua rungu rwa rwang'i rwa ukaria na mibango ya thirikari. Muthuri Muriuki gatutariria. Nyuma ya abunge ba Meru amwe na seneta muthenya jwa igoro kwithwa batirimene na minista wa ukaria ndene ya Kenya nwe Kithure Kindiki obisine mwawe, mubunge wa North Imenti Rahim Dawood atironekana gikarone giki na gitumi kiawe. Nilikuwa ninaenda kazi ya bunge na legal caucus ya parliament. Kuna masheria tunaenda kuangalia na kutengeneza, so singeweza kukua. Na bubu naugite naandikirite barua Kithure Kindiki, baruga iria aranekere seneta wa Meru Kathuri Murungi, ni amwe na mukarigiti abunge ba Meru nwe Mutunga, na ki baruga iji ni ariritie sub-county njeru ya Imenti East, amwe na gwakwa kwayo. Nilikuwa nimeandika barua ya kwa Mheshimiwa Kindiki ya kuuliza sub-county ya Imenti East tupate DCC pamoja na manyumba, ikiwa na police stations pamoja na nyumba za askari na ofisi ya DCC na ACC. Kuna gazetted locations na sub-locations zilifanywa kutoka mwaka wa 2018, lakini mpaka wa leo hazijafanywa operationalization, manake hazijategewa ni nani atakuwako ama ofisi hazijatengenezwa. So hata hiyo nimemwomba afanye. Police station kuwekwa ua, that is fence, kwa the whole police station haijawekwa, surely mtu anaweza kuingia mahali yoyote. Pia OCS hana gari ile, na OCPD wanatumia gari ile mzee, so nimeomba hiyo na maaskari extra North Imenti mzima. Amwe na bubu, augite kagita karia Kinoru giakawa, kwina gituo kia borisi kiatharirwe amwe gwa cibu, na rwangi rumwe rwa michezo riu Sport Kenya rwa rukunda Kinoru, irwatengete milioni 30, akenda CS Kindiki athingatire untu bubu, kwona kambi ya borisi gucoka Kinoru. Na kulikuwa na pesa 33, over 30 million ya Sports Kenya walikuwa wanafaa watengeneze naye. Lakini wakati niliuliza Waziri Amina Mohamed, alisema hawataweza kujenga, hawana hiyo pesa. Lakini kwa handing over reports inaonekana hiyo pesa zilipatiwa Sports Kenya. So nimemuomba Waziri Kindiki aongee na Waziri Ababu Namwamba ndio waweze kututengenezea security installation hapo Kinoru Stadium. Na hiyo police post ya Kinoru ni gazetted, so hakuna vile inaweza kuondolewa na inahitajika shauri ya security. So na ki mantu jengi mianka ya Tharaka na North Imenti, augite bo ja siasa batina rutha rwa kwariria untu bubu, indi na kugwata mbaru untu buria bwarikanirue ki commission Isaac Ogongo bwithwe bukithingatirwa, na nakwenda nteere icio ijiri cia Tharaka na North Imenti itirimana, nikenda muntu onthe wa title na arari na akare kwina thiri. Fanya vetting ya CS Kithure Kindiki, nilikuwa nimemuuliza hiyo swali ya mipaka, alisema sheria itafuatwa. So Zachary Ogongo report iko sawa, shauri Njuri Ncheke wa wakati ule, wakati Zachary Ogongo alikuwa anafanya, walisema mipaka ni wapi, na tunajua mipaka ya North Imenti ni Kuru, pale chini ya Kwa Ng'ombe, na nimewahi kusema mara nyingi Kwa Ng'ombe ni North Imenti. Hata juzi tumekuwa na polling station pale, hapo Kwa Ng'ombe. So ni muhimu kama ni kukaa, tukae wote, tusikizane. Ule ako kama ana title, akae mahali ako, akiwa North Imenti ama akiwa Tharaka, bora ana title na title haitupwi. Nkiripotera Buru Weekend, mbita Muthuri Muriuki.